i lona suafa paina. Loko mea ngai, i e whaunwaki a Iowa. Au koi le ngāo se mea kasi, o anga ngā. Se tātou stamu. Lea tua alo whai, mātou te whārata lata atu e pa ia mare si ti ese o lau piro. Se ese sila arofa mai, a mātou se ili atu lau piro, Mole so fani le tau pa ino le a whilei. Ia mātou whakaritari atu i lau piro, ia mātou loto o moni whamauni. Te e pesoasoani mai o mātou vai whalakana. Mai e mātou muina i mātou loku ni mātou koa. E tā puai atu ai i lau pio i angana, ma le whamauni lava. Ngana pai ai, a whio mai, e mātou na mona ma le matu noa, lo whatasi mai e mātou saunina nei a whai. E ma whai ai o mātou whaiwiina, e te tau mo lono manu. E ma whai ai o mātou whalongo i la whawhionu ka ia, wheka mai mai ai mo i mātou. Mātou ma whai ai, ona tatalo ma le tonu. Mātou saunui ai muna rapa. Moro pima. Mātou para watu. E ana i suafa o Yesu Christo. O mātou li ma o mātou whaala. Amen. What's up?